tu hita ma on, mambungku do matata martua biar. I do angka pangidoanta songon angka na martua. Taruk ma di bungkon do di adakkon. Asa genggi ma inna bosta-bosta. Tangkas ma bungkon do di adakkon, alai tu bagasan ma maopa-opa. Ima tutu. Asa pinantikhon hujung ma inna di jolo ni tapian. Tudia boru nami mangalangka dohot toda nami on, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu, raja nami. Sahat ma solu, sinolu tu tapian. Ima sahat do ulaon, na manggarar, na bungka mu tu hami. Hula-hula muna ma dang. Sahat tu panggabean. Ima tutu. Jadi pasahat ma te sinamot. Nga sahat hamu betul. Jadi na te do kamu sekitar. Olo, raja nami. Ai, ima nian, kamu sekitar, kamu hula-hula. Langsung ma hamu tulang, langsung ma hamu tulang pasahaton. Iya. Jadi songon i ma inna. Ompung nia, Mahulate, sian urusan Nabuki. Asi ma on amanta na martua Debata, pake dainang ma i, bukan rugi, pas-pasu ni amanta na martua Debata, songon i ma nang do. Ima di na pasahathon adat na gok. Ima anggimu ate, amangboru ate, tu hami tulangmu marga Nababan. Jadi las ni roha nami, dison do hami pasahathon ulos. Ulos pansamot. Anggiat ma antong tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata, ulos na ganjang. Ganjang ma umurmuna, amangborungku, tu angka tingki na naeng ro. Ulos sitorop rambu. Anggiat ma antong tangiang nami tu Tuhanta na martua Debata, torop ma pomparanmu tu angka tingki na naeng ro. Tung songon on pe amangboru, ulos na ganjang sitorop rambu na boi tarpasahat hami. Hata ni na matua na mandok, asa titip ma na tinopa, jadi manis ma ingananna. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Amang pande nami. Pasahat ma hami tu amangboru nami. Baen damang gondang na hombar tusi. Iya, Bang, terus. Terus tegal. Ima halak Jerman, ale tong di ulaon ko, ulaon siapa dapat saya teh. Berarti tu eda teh, pasahathon ulos hela tu hamu. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami, las ma roham ate. Dison pasahaton nami do saotik sidohononku tu borungku. Tangkas diboto boru, ia omak ndang adong be ate. Jadi molo pe mulak sogot borungku tu Jerman, ingkon ingotonmu do bapa ate. Alana molo na burju na marnatua-tua, pasti do pansamotan. Alana molo hata ni na matua na mandok, binuat hau toras baen sopo di balian, na burju marnatoras, na ingkon dapot parsaulian. Jadi pasahaton nami do son ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma antong pinta-pinta nami tu Tuhanta na martua Debata. Ganjang ma umurmu, jala torop ma pinomparmu. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami, asa dohonon ma antong songon nidok ni na matua. Asa titip ma na tinopa, jadi manis ma ingananna. Tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami sian hula-hulamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Di ari na uli di bulan na songon i tole lah. Na pasahathon adat na gok hamu, hami hula-hulamuna marga Nababan. Asi ma tu Amanta na martua Debata. Tangihon ma tangiangta. Asa anggiat ito tu angka tingki na naeng ro, humatop ho tondi ni tidak ro, humatop ho hela. Mungka na dipasa ma dohononku, asa tubu haliaran di holang-holang ni huta. Tubu anak na marsangap ma ho hela dohot tu boru. Tumambung ma i saur matua. Ima. ma tutu, asa bintang na rumiris ma na togu na sumorop. Anak pe di hamu di tujulan on, boru pitu torop. Ima tutu. Sahat ma solu sahat tu bontean, nunga sahat dibaen hamu adat na gok tu hami hulahula marga Nababan. Sahat ma hamu tutu hela dohot boru gabean. Horas. Ya, lihat, Pak, solu lagi. Iya. Di ho inang, boru hasianku, borhat ma ho tu hatuaon. Naung manjalo pasupasu ho sian Tuhan i, ingot ma inang hata ni pandita i. Di ho hela, hela dohot burju, ajari damangborungki. Lumobi ma muse di angka adat Batak i, asa Batak mandar na hulehon i. Burju-burju ma ho inang mangantusi adopan i. Burju ma ho amang hela na martongasongan i. Asa horas hami na tinggal ho. Na martangiang hami na tua-tua. Mamandar hela di ho hela. Pakai mic, pakai mic lah. Mamandar hela di ho helaku. Tapi sudah sesuai anak-anak. Tapi sudah di boy. Pegang, pegang, pegang. Musik. Atur ma ompung, di sini ma. Sekaligus ma ompung inda boru. Ise ma di hita saluhutna. Di las ni rohanta di ari sadari on, i ma di na pasahathon na gok hami tu hamu hulahula marga Nababan. Dison do ma tong hami pasahathon ulos na ganjang sitolop rambu. Anggiat ma tong di tangan nami dapot ma di hamu songon nidok ni na matua. Andur halumpang ma patogutogu ni lombu. Andur hatiti ma patogutogu ni horbo. Pengpeng tangkil saur matua ma amang boru, namboru, pairingiring pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sahat ni solu, sahat ma tu bontean, tu bontean ni Tigaras, di rondang ni Boru Tua. Hupasahat hami tu ulos on. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan, huhut ma dipasupasu Tuhan. Ulos on ma. Ya, hape on ma. Ulos on na marambur. Hami sude hulahula. Malas roha. Satu. Ulos na ganjang. Ulos sitolop rambu. Hita nami do, Amanta Martua Debata. Hita ni do tong. Tong ma hukum kalaku mangaringan. Asa dapot ma songon hata ni natuatua. Tumolak ma na singkung, sorotan ma i bunga-bunga. Tuan anak ma ho boru, to hela tuan. Boru. Tongamu ma i sahat tu nasa umur. Ima tutu raja nami. Pasupasu angka tulang i satonga lasi. Pasahaton nami annon ulos on. Pasahaton nami annon ulos on. Sai saur ma i sahat tu panggabean. Ima tutu. Amang pamusik nami. Gabe amang, gabe. Pasahat ulos nama hami tu nami. Pangidoan ni anakkon nangkaningan. Ito na ino lai sudah. Molo tung pe holan sada ulos nami sian hami, Lae on, hamuna tumbuh dan berkembang di latar belakang yang berbeda. Jadi, mulai misalnya na asing, jadi tidak begitu pula. Bos waktu semua pasti bisa. Ya, sekali lagi selamat.